Thangnai video ang nongno phunukjak mane bwswkke rainana nang bwswk map nang hwnkhe tei o rabnani kaisa kaisa rabui join khainani bo phunukjak hwnkhe jara naijak rok hwnkhe tor wngkhana hwnkhe tabuk hwnkhe phunuknai join khaimani pore tamkhai rabnai abo phunuknai tini khe hwnkhe jara o channel o nugya rok wngkha hwnkhe tei kaisa channel phano thangui naimano abo ang link rirwano mane o tabuk bag rabui tongmani colour ni colour same to same pulani simi rabmani abo khe aro nugui mannai hwnkhe o channel o bo tei kaisa colour rabmani abo bo nongno rijak tongo jara nugya rok hwnkhe nainai mano hwnkhe nainai di ko join khaimani pore bahai khe rabnai ekdum rungyaku waisa phano rabyaku rok wngkha hwnkhe video naitui no rabdi tamni hwnkha hwnkhe norok video naifuru torungui no thangnai phano rabfuru hwnkhe confuse nangtanai bobo nakamu bobo tam wngkamu hinui pogui thanai hwnkhe amoni bagui no mane norok plastic wire painai amoni pore o hwnkha hwnkhe norok rabtwtui nai video naitutui rabdi hwnkha hwnkhe norok same to same khe rabui nai manai hwnkhe nainai di ang bai khe rabui tongo nongno to ang omo rabna to phunukjak hwnkhe nog to rabna to saimano hwnkhe iko nainai di jara waisa phano rabya rok wngkha hwnkhe bahai khe rabnai naidi o debra side ni no swkang nadi je bwkhangni yak debra tongo ayangni no swkangma haikhe o bwkhai di hwnkhe yagra side ni no hwnkhe thuklubui rwdi ta hwnkhe thuklumani pore a debra side ni to kaisa tola ongkhorui thanai hwnkhe a debra side ni ongkhorui thangmani abono to tola no tongnai norok yagrani baisi thuklubnai thuklubmani pore a debra side ni a tolani abono tisaui nai yagra side ni abono khe a kwpla tui dainai rohorui sodon kha hwnkhe nungo hwnkhe iko nainai di same rabmani to tei kuno sana nangya same amtwui hwnkhe norok jodi rungya nungui tongo wngkha hwnkhe video naitute wngkhai di kuno khaina kwrwya bai hwnkhe tei naini bar bar naidi hwnkhe haino rungui thangnai klaisa se ekdum easy se hwnkhe rabya hwnkhe puila rabyaku ba hwnkhe kisa cotton haifan ma tongui mano haifano rabte rabte hwnkha hwnkhe norok haino naisi poncho rabui thangmani se naita bwrwkai hwnkhe iko mahai pura nangjak no rabdi to pura nangjak bini sakatui bo mahai khe klai tongmani abono rabdi tei ko debra side ni no swkang rwnyakha hwnkhe debra side ni tisai nyaukha yang tabuk yagra side ni amo no hwnkha hwnkhe iko kwpla tui dainai soton se naita hwnkhe tabuk sotoni rwkha sotoni rwui phano tight wngui thango to haino phano tebo tight khainani hwnkhe iko amono kisa tola khwlai loose khainai direct sotoni ni waisa yangma sotoni ko tight khai rwkha wngkha thango iko mahai kheno klai laijak yang ni khe yang klai laijak pura ekdum nanglaijak mane gana gana phano nanglaijak wngmaya do gana gana nangtui mahaino khe rabui manya pura nangjak yang side ni khe yang tei kaisa bini sakatui klai tongo tei kaisa side ni khe bini sakatui klai tongo mane klai laijak bini saka bo emtee hai klai laijak no rabdi ta ang screen o rwmano bahaino bini sakatui klaijak hwn abo ang screen o rinai norok nukmankha screen o ya bahaino rabdi gana gana iko mahai screen o rirwkha ang nainai di screen o rijak o gana gana mahai gana gana no hwnkhe ta rabdi mahai gana gana phano tongthong ta rabdi bini sakatui bo klai tongkha hwnkhe amahaino simi se rabdi hwnkhe ang iko naidi haino nanglaijakk sopaiu abo bai abono rabunai iko nanglaijak hwnkhe boni sakatui bo klaijak omo o blue colour khe yang rabjagui thangnai o tei kaisa tolani green abo hwnkhe tei kaksa bwkhang rabjagui thanai ta hwnkhe ang nongno puilani simi paithak jora tui phunuknani bag ramani phunuknani hwnkha hwnkhe video onek no logoi thango hwnkhe am bagui asuk phunukjagui wngui thango ta hwnkhe tini khe motamoti phunuknai nainai di omoni pore tei kaisa mane omoni sai swkang no video to kaisa upload khai rwkha ang hwnkhe omoni pore khe abo wngnai ta hwnkhe norok video part khainai nainai hwnkhe norok rungna hwnkha hwnkhe video kolok phano pai asuk jora tui naina nangnai hai to rungglak hwnkhe amoni bagui nangbo try khaio nongno phunuknani bagui nei komo nainai di o mereng hwnse uanta dalukjak bai omo colour dalukjak mahai bo side tang no nango ta hwnkhe o blue bo side tang hwnkhe omo bo side tang mane yang tui kebengui bo side tang kologui bo side tang no nangmo bo hwnkhe mono ang tabuk rabgwnai norok onek no video lokjaknai kisa dori fan marui sinai.
Iko nanya jangor bo mereng no saita rawi pai bai khang kom ramani pore ko saga bahan hai ramna o blue bai o green no rawi thangonai thajing nai gane sem ko kesar hai ni kutuk hani te ka rawi thana tangke hai ha bara ba kengke feeling nya yang sati bora bo nai kang nong rabai phono gane ko nanya je ang tolate bara ka sakate bara ka mane khak sate rawi pai kengke feeling nya tolate batai sa rawi pai keta Engke ko ang tolati ba sakati ba ramani pore wo ko hawa bera ka mane moto ko yang bayang tong malam ne bagai hawa srap saka bera wo nya funuka nanya di ko norok lekhai pana nanya di o mereng samani a mereng koita o blue koita rap ka ang nanya di ko mereng duja ka rap ka ko green color ke ja obo hangka ke tinta ta genero ane hage sem to sem ke rabina di omani ramani pore hangka ngin o jaga wo ko abo nong nang samani oroni beg ni tola wo je beg ni khigorong nak lai kata bono yabo yang gana beg gana yabo no sunam nani mane hawa asugui tongjang nai je yabo sunam nani tabung no o jaga sunam nai nanya di bai ke sunam om hai sikang no sunam nya gari am pore abon bagai tai gese extra mane plastic wa no tai se extra rai mana odo kang no no phun ga tabung nai tong di Iko plastic wire thajing na haikano sem to sem mane lok marok bebang no sem ke no rainya wo kang rainya man pore iko aba haikeno yang tolani busuk no mane thepa oinya ikasara talangnya pula puro je babe na waba haikeno tang kang ka ba haikeno kasate thebina ka kasate thebina oine bozaga mane bozaga wo rabunya omono abona nya diko ko kekrang nong no sai di ba kekrang ke tinta rap kai ni nai ko kekrang tinta rap mane omoning gana kaisa mereng tongo ge taluk jak yo jagawan thani ara thangene yagara mane yagara bukhang theka duita lekha nai 3 number rap dita 3 number duita badri nai 3 number rap di tebrani yang ni theka hanga ke kaisa badri nai te kaisa wor di ko blue wor de ko nanya di am haike moto norok ramnani ringjak ramnani to hangke amono maiken rapi di ko jaga to thepai pai ke nanya di plastic wire yang kaisi thangjak nai komono hangke ki yang green tei kherawi thanai ta ganya hai ta kaisa jaga ta kaisa et ma khayu nai do kaisa et khaima bai ya ta kaisa mara bunai o jaga wa ke tabung mono sakang angra bai pai gerena yang go nanya di norok o blue no rawi pai gerena ta sakang blue saite snam pai gerena Kenong no pura rap mani rumu no phono gre siwana nai tong din rong omo saja snama ni bonai tong din Iko yang neo tinta rawi pai khen ko bus kang kaisa pula badi ada yomono rawi pai ne omo baing kisi saitang nai belang ko mau saitang kang ke tai sa hanya hai ta khak sa kang ra bunai ko ro tai sa et mak khayo nai abo nai tong din ro video pai sa te video to kisa lok sidai no karon ta ne gang kyang bo ko bebang no punung nan try khai tong bela nong no Ge konong na ang phununga na nanya jido thasingo pulawa ang ko kaisa badai ne rabia da ya ajaga ta refidi ko thasingo kaisa badai ne je kasaro et khaya da ya jaga saka taisa et khai pidita kai ga jaga et khai ne hai thasing hangke sem to sem khaksa yang thangmane amon rabai thani saja khala kibdi yang saja khai kibdi kam hai ken rabai thangdi ko Korang join kharir ka do ka tabo ke yang rabai ma thangsinai da Angka thajung ang nong no phunu gya da among angka ta khaksa di kisi do mong angka ta khaksa di gi wo mane ang nong no taisya sakao bai ke join khai abo phunu kata abo angka angke nora bai ke pano kaisa ke pano rabai thangai nai ramani pore pano join khai man pirong kam hai ke pan buji angai tong angke kaisa join khai man asa ko no duita eklogi join khai nai mangra wo am pore rap dita Ko nanya jawab kang no mo milih thang na ingkang yang to ukulo ko to tinta ni pore mane tinta ni pore wata kaisa kari debe yang bus kang o kaisa ya bono bo rawi khipti ingkang ka saitang ni thangunai ge yang bebak jagan ma khane du ko mereng go simi si join khane du abo angka yang go boi ko
nanya di yang go bota kaisa mereng tongo kekrang ni gana wa yang kaisa mereng tong nai ta joton las ni kekrang joton las kekrang bolte kekrang yang kaisa tongo do bag ni gan ki abono joton las ni yang kaisa kekrang gana wa yang kaisa saito debra kaisa yagra saito mereng tong nai a mereng go join ma khai binai te ko ang join khai re bai ka join khai re pano to ingya komo hangkora taisa ma rabunai ngi ko jaga hangke milia pano ma rabnai mane milia bolte bin sakati bothang ya ma hanyo no ma rabnai bin sakati bothang ya ko bin sakati boya mane pura gana nanglai jagya pia pado gana yomno no ma rabi na roke tamning ngai ko jaga kisa song tongna nangnai bla ko hawo bera ka hangke asugui tongnai jati amte hai nangnai amni bagai ko nanya di ye karabe rekha bebak saite ni mahai kemang rabi rebanya ang sata bala saite ni mahai ken rabi rebanya ko yang te bonanya di sem to sem ke rab di to norok video nai te ni rab di hingka inge norok bo mathal mani thangnai Pula wa simi se ang bin sakati bo nang je ano rabi rek phana ola ke bin sakati bo nang ngai thangjang mang ngai thangnai mili thangnai ta ke norok pula wa hangga je join de ta a join de mane abono bin sakati bo thange pano gana bla bo nge gana no rabi mar gana nai ta bebak saito no saito tongman jaga saito no mai ke rabi mar gana am pore ke bin sakati bo bebang no automatic abono tai khanya nanglia nanglai thanglai sinai Ingko nanya di blue pai ke blue pai green nanglai sipale uka o jaga wa je seng obo khanya ni kasane ni bagai ne kisa kusuk khai re da amora bai khang ke no tai bebang no kon pan khanya nanglia han je nangjang no rabai thang ang kisa bai kham ni pora kai o jaga simisi kisa kosto ta mane kosto ya o jaga borang khang ke to kosto ya no to ke reng yang gang ke buti ke khanya ab kisa cinta nangai nai bokrong him nai genorong nai di video nai khang ka to tai kono khanya ni kere nai ne wasan khai re bai mangka Ingko nanya di yang teka o blue tong mana abo blue han nangai thang bayu nai ko omo iyo blue thangai nangai nai dong ke bebang nai ke mang kolok thang bai nai ta genora am tai kuno khanya kere tabu ke tai nang je arong na tarap sidi nangjang no rab di uje pura aro kisa kusuk sanam na ni apuru simi se nang je ano mara bo nang je be nang je no Ingko hai panang nong no o jaga wa kaisa rabi phunuk siwana mane complete khai phunuk siwan ta gana wa kaisa bahai ke rab mane bahai ke abo ngai thang phunuk ri siwana ta norok oloke bujia hanai sawana taisa o blue color na ang saja subungui phunuk nai nyong na tabo o jaga bebang na saja kuplung nglak do yang te simi se saja nai kintu o jaga je kusuk khai sanamani a jaga hongka line saja milingala tubo oro simmi oro milia phana eng saka ke bebang no sem mane agini hanyo sem ke no mili thangmai ta bebang na saja yang te saja bebang mili thangnai o jaga kisa nang ya bai nang ya no kisa rabi marmani bagai se abate engo ingko nanya jang oro sanamai pai kha ingko oro sanam kan ke saja sanam na nangna ni sai di ma mahai ke yang tola ba sanam di eng te khaksa bakhang bok kani sanam di ke sajang sina hingga mong ke beg harago bere re khang ka basang ke sa torong nai ja tam ni bagai sima sanam ma
engko nanya jani bahengka. Iko ani bebang bekang no saja dingin no saja rawi pai bekang ko moram mani pore bahai ke ram na abu tang nong no saya penung kana ma hin no tam ninga ka thajing ni simi sai tongo ka ta kaise video bang nong no sajang bahai ke ram nai kang ke norong video bonai na jo monai mani pore abu nai nai pidi ta wesa kang ke norong mathal manai thangnai engke kha khayo norong buji khana hanai nai engke kisa suk pano buji ui tong kang ka ni channel subscribe khai di kang ke tini bagai am sung nang sinai jatana no ani video nai tong mani bagai bele bele ke no hambai.